Di parhata udang mana di parhata. Asulang mau tuna tua ni huta. Le, bocor di parhata na pala 5 le dah. Tu parhata tua ni huta. Doa kaburon ni nang mana biar lawan. Apala 5 bir pile. Masa tuna tua ni huta? Itu dia boleh di dia mungkin. Punguan ni narasaon. Oh ni mak kapar huta mak. Tukar haton. Huta. Alam nasong don. Sulang tu huta baban. Tu somma si keluar. Udah tabrakan. Kau sehari masuk dong. malehon hahipason dihita tupe di bagasan si taonon hamuna keluarga besar si Homping di siada nang Jumolo Sarimatua sada aman atau logi siap tonga-tonga di keluarga di son rodo kami siap organisasi pemuda Batak Bersatu nadong di ranting naga kisar dohot PAC Pantai Cermin somoni PAC Teluk Lingkuru sidoron nami tuhamuna hasuhuton terlumubi perjulu yanakon ni damang nang Jumolo Sarimatua utangi do hatai naman do iya burumuli sejuru do berengon haulion jadi napapurhaton na tua-tua kita dipudi do haduan berengotna jadi namar lapatan di itu hamuna pinopar ni na tua-tuaon naeng sada mahamu
anak buru parumain hela dohot akka pahupu nong belga nong bangatusi songodia akka naringga marhiteido di pudian nyari dapat tamu akka pasu-pasu siap tuhata molo sadaro hamuna terlumubian non dinalaho paborhaton damang nasari maduo kita tu paradianan parsabokina terlumubi madi hamu inang upuan rabur molo huberengnya secara pribadi ala sahuta pareteng do jahuta di naung baru junggulu layon tegardo hala inang hubereng tak pola saya tuki jadi das ido sidonon nami tu hamuna ba torcok kamu namanya unang larut kamu di bagasan kesedihan atena asabui paturetoriomu akayan akomunon tu pamoritan juang nami BAC Kecamatan Banti Cermin dot ranting teh nale males sangat tuh kami di hamu bunanisio asuton ang palagajang tong donon nami suamu tong dosongon na dokon ni penasihat ni ranting nakeni sadama hamu nakin son dayon niya sadama hamu son dayon niya unang dua son dayon dituak mulung dapat nakin dos ni roha di hamu akan namarang idot namarigoto lima dinala paborhaton damangon pas do ni dokon ni penasihat nakeni hinulin niya kaulaw na kini berengon dang didiki ulod di sadarion alay di budian nyari do si berengon haulion na sialani kami mampus niruha sadama tok kamu tak bertanya kamu lima dinalaw pamorhaton damangon so ni mata sian kami sian PAC Kecamatan Tulung Kudu mulai tuamunam bon hasuhutun markas Yopik isok kami soal keluarga besar organisasi Pemuda Batak Bersatu na adong PAC Pantai Cermin tongdo kami na turut berduka cita mau rumah bilangan ni halak Batak na adong di desa Nagisaron memang bolo pinaiut do songon amang nataholengon amang siopingot tikinguluna na tongdo marsauro alanido siap kami Pemuda Batak Bersatu lumui matu penot perang soon atani perpasal menido pasaha madalamu tu Jahoba jala haposi ibana asai ibana lahu paturehon mangahabe di budian ne amangon saya totong ma debatama na mangalehot di hamuna akka panerangan di pikiramuna dohok mangabuli rohamuna ido naboy ulek kami alanido songon gatin tras bunga nami na boy terperasat kami tu amuna dohon mason atas dua asa sititi masih gopa golang-golang para huna otu sudah dia benon songon tras bunga nami setua tema namang gohi pasu-pasu bangsa yang koalisi satu rasa dan satu jiwa dengan pedoman yang kuat itulah Pancasila. Batak bersatu, satu tekad, satu tujuan, bersatu membangun persatuan bangsa dan negara kita. Bangkitlah, majulah, junjung lagi perdamaian, satukan kekuatan, pemuda Batak bersatu. las padeng matu gondang asa hatanai Setari godang punguan namar habuk ni roha ison roro kami
sian organisasi EBI nadong di Kecamatan Pantai Cermin. Kami naturut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Ima diperlaoni amang boru natapadu-padu tikyon merasa peduli kasih terlumubi itu keluarga besar si Hopi. Mengido sangat pami tuhamu keluarga besar molo pesongonon di haroro nami sian organisasi EBI nadong di Kecamatan Pantai Cerminon marboha baeno mahamu rajani amang boru pos rohanami di banding amang boron tuaka pinoparna jakalaiku akai botoku saya dapotan nak ngulu-ngulu mah di Zulunarion himma tuh Robi Hamid son adong dosi pasaton nami anon songon ganti ni karangan bunga nami tuhamu keluarga besar si Obing unang mawerek kamu sian balga dohot di sini nalau si pasaton nami alai saya adong ma tikina arina ulina orina lenggan pakai muna tujuh narion terlumubi di hamu hasuhuton adong dohata ni natuto nama dokon titi sigopa golang-golang pangarahuna oti susadia pena di pasahan namin non keluarga besar EBI tuaka hamu terlumubi hasuhuton bulun saya godang ma pinasuna cita-cita mulia selalu hadir siap siaga menjaga keutuhan bangsa tak pernah lelah tetap berkarya menjunjung tinggi nilai budaya FBI kuat dan tegas FBI selalu terdepan saat selalu saya sahabat keturunan Hasbang nami di son so dalam nami lamang rupiah hula-hula nami molo otik pion dang pala si hataun gudang dang si pawau jadi molo di bek kamu bio pa manuhur sira pa asipo padayon neka hula-hula imon jadi songoni majo hatasnya kami tung songoni penon na bui bek kami mangurupi amu hula-hula nami sobing ngas barawamu marga si Hobbing terlebobi madi natulak kuna metua natulang ison hami kabirem narosa sidik kalang do salubuk pakam dohot hula-hula nami marga butar-butar si matuan yang giku nomor 2 pasahaton turut berduka cita nami tung holak kami penatulang nabui rosa sidik kalang sotung manarita bareng natulang sotung manarita tordini natulang naroh dohami noeng marhabut ni roha di parmoting ni tulangon di mapangiruan nami tu amat tadi batak siang giat ma di hamusa luhuna hula-hula nami do akalai nami do inang bawa nami timibu terapul rohamuna di pudian nyak katulangon ora sematutu di hita hasude saluhna hazol maun ataka tugabena kana taula songon hatani nama tu matutu pasaton nami tu hita saluhna tapok ni si mamorain na tapok ni si malungun na parasaran ni pora-pora seti anggia matujolanon tumibu saya manalungun saya tumibu maro akaslas ni roha nasong ni mato anggiku pak miti do anggi boru dinamonting tulangon martangnya ko anggi do anggi boru asalam tubisu naho lam tumalo naho maradopon akahula-hula ton nasong ni anak kota saya lam tubisu nama ima saya dohono ku tanggi kudo tanggi boru jadi tu songon dia peharoro nami anggi do janggi boru las marohamuna ison natulang do akalai niba do inang bau niba songon gatini karang bunga naboy tarpatu pahami ninahan nama tua dan sudah inna pulung nang peso sakop padia song sopanium nami dan na sosiadiai asimarohan itu hatta saya gudang ma pinasuna songon nima hatta sa kami tuhamu hula-hula nami salubna
Asal usalok kami, hula-hula nami, kamu mau. Rupiah horus marajani ula-ula muna naman jalo dito pakai di Batama dia muna Jadi, oti mareng susah seri pe. Data papun, ba tas maramat jalo nanti na perlu. Ape na pangido mo yan na bulan na salpo. Kon bangoli man na sinarlin. Alin ang pesoni, o maharo perdalan na. Basay ngolongoli sinarlin ano na pe muse. Tapos ka pe muse. Wala ate ma. Inggris tidak
tertarik doraku dopako dan behu itu mulau iarkan ai hona mama bodaro lagi bunga susah berwinala satu kipe sowina saya sahabat dan tu Horasman lagu rohani dari buat kami. Jadi di sana ada ngoi di Patupa yang nak peta soal karang bunga nalau si pasatonna ima di Parsari Matuan di Netutuon Sonsoni nang adong dotong di buat kami soal jalan tupak nami bolo tuk sonok pinaboy tarpatupa kami amang bantu hatta mana mangko ipaso pasuna lahoninang nang dihamuhan sutun nami teh roman perjong-jong nami perjong-jong tak dong sahuta Ria Niroha dohot na turut berduka cita ya Puandra maaf ya Puandra Doli jadi cuma perjong-jong tak patu luhut buhi dohot Haradio Niroha
dohot marhiti-hiti dia ka gogo terbaik kami naturut berduka cita dohami lahu maulanu do persarimatuan do Puan Radulio. Jadi bentuk sodia di perjonjong kami nang atau keluarga ba sidok molate mintet saluhuna anggia ma di hasal di rohata do di sapak kilalan sadalas niroha sadalungun niroha hita na berdong sahuta hidup naga bisa ada makna di hita na berdong sahuta hidup na tio teni huta hati tiora di rumah hati tiora dong sahuta hidup di hatung cukup kami di ulota siya na mamuka saat na mengunjungi anon manang saat na tatarwod amatot dengan pasatok kinani tentang dohita rak jongjong jelarak makilala. Jadi so nima naturut berduka cita nami pasaton nami tuhamu hasuhuton dohot dia ka yanak nami narosa pangaratoa dot nedisonon. Jadi bere kamu ma patuduhon hasadota sisa dipekelala sida lasni roha hita na berdong sahuta nang anggiat tong tujuan narion dihamu keluarga besar menengah hasuhuton di JP hamu tong menon meat mengnap di bekas paratuan saya totong ma jupang na jinalah dapat na niluluan terlumubi hot di pasu-pasu itu haja lamunan na mga ramoti do malakahi pasun daka pasu-pasu na beragami. Jadi iman tangang ngami perjulo na sidohonon nami di si asadon nami son hatan itu balga meteng rumah balga meteng di sopo nunga gabi upan radulyon naksari maton ugabian metok kamu pinoparno poso titin nanti lo pamajari manis menganan na tusong dia benon balga memena no pasaton nami to hamu hasuhuton la mangurupi ulo persalbator saya di tempat hata papas-pasuna saat masulu toho madrong di bulan pasatami non akatupak gogo mangurupi hamu liling metok kita manguluhok madi pasu-pasu Tuhan. Jadi non pasaton nami dalam nami mengurupi manuar rumah-rumah ni layonda balgana 300.000 sudah kesepakatan STM itu mengurupi hamu manuar punuh-punuh ni layon 300.000 balgana. Jadi soni ma las marwata sia tenang las marwata sia kamang ka para mandi ba dan tutua binut batau liak ba tanu liak biname pinggap pasu ban mahat padu batu pasu-pasu. Dingan si pedal reatra penon acara di acara di Sony mana putar pasata mi itu hamu hasuton sen do sahuta CSTM do sen na poso bulung mana muda-mudi kabicala waras lah hasuton Swai huta kando Tuhanku
saya masih merohaki diharap roni Tuhanku sohorna didonai saya mardong nganolo bolo ulia mana gemo marana taro Tuhan amin say ibu maro Allah maha berhaturana Tuhan Yesus pai dogami harma datu hotea horas man Ulala nabui tar leo kami waktu do kehadiran nami jadi senggia mata las ni roh diamon mata apul-apul di parjong-jong kami pola do kuria na dong di sana Kisaron turut menghadiri atas meninggalnya orang tua kita ini. Jadi kita sangat bersyukur karena waktu kita harus kita layani sebagaimana mestinya di antara jemaat di naurung 5 kuria narung di sana Kisaron. Jadi di acara natabain di pasar Megel Sonoma ketik acara Akang kami di sosial na ima kuria ima na orang sete ima siala betul na diala tuhatta satu hatta ima akang niba be idokang sabar maho ba hamu be aka keluarga aka anak nami masadaro mahamu tuhani ma pasatamu sarhuna aka na pojok na di ruhatta asa tuhani na malu dalan do sada di roha do pe di roha di kita sarhuna dilew di kita hai paso di gari bersogok pe mengambiga di dalam mula pe aka geleku manopak ka jabuna saya di bagasan aka hipas lastiro mahau pajupang dok keluarga na dapat muna di huta mulai mari kita mulai dengan tuwata di hita kesehatan dot tiurniari jala dilihat do hita hai pasok de penang boy ta boy so mapungu jadi songon au sendiri sebagai mewakili Bapak Dewan Mangudo Hasugian pasahaton sebagai ganti keras bunga nasida arung do di pasahat wow. Jadi lo pasahat matu namboran no. Jadi di dok nasida saya tibu mata rapul rohani keluarga asa unang tetap tarilu-ilu. Jadi songoni majo hata senau mewakili pemahas dan dewan oti mananggudang peon saya tuna dengan namai pergunahon. Baiklah kami di sini P3MI semuanya turut berduka cita buat keluarga besar Opung Andra Romdi. Kami juga merasa sedih ketika kado Opung ini. Tapi kiranya keluarga bisa diberi penghiburan, yakin dan percaya Tuhan akan memberi kekuatan, kesabaran. Bahkan di hari duka cita ini Tuhan pasti beri yang terbaik buat keluarga besar Om Hombi. Ada sedikit sumbangsi dari kami, besar kecilnya jangan dilihat, tapi lihatlah keikhlasan hati kami memberikan kepada teman kami Kak Tiara. Terima kasih. Shalom. Satiur sude
on gati transbunga otik sosadia peda imasyan pumuata PWMI las marohaneda ido kesepakatata tungna tu pisang pewenon ni eda dok keluarga saya palabokon padayan ni keluarga masaluna molo tung tu sirape saya pacipon padayo muna mayate saya si marohani Tuhan dipargogoi Tuhan maeda do sudah kapino parmon do keluarga saluhuna jala dileu ma penghiburan di balik ni amangon dung tataruhonan non tu udian tu inganan parsatok kinani songoni pehata sian hami PWMI mol sosial ni Huria si pasaton nami Tuhamu secara khusus metodis dohot kedua adonggo aka pangurupion sian Huria tetanggata na 5 Huria na 4 Huria naik jadi pesada kami di son songonipe perbuin ni haposion nami lahu mengurupi hamu atas nama dominasi gereja na dong di desa Kisaron di pas-pas itu kata di hamu memakai tangiang atau patai alle yang menami dia bagi berbicara saya minor bagi makwar saya maharaja saya saat malam menurham di gedung kemos mau di berbagi cek yang melakukan sedang manusia pagi sesi manusia nami song penesanan tidak menyeru dosa ulah bertujuh paujuna lalu manusia pangago ayo orang maharaja doa tawagur rodi sangat saling melinga amin masih di rumah di bataan doa tolongnya anak Yesus Kristus doa persaurat di perbadian anak tong mangaramopi kita satunya sian tikion masuk saat rodi saling melinga Gawi Yesus sabar Hussein Soba majaoba Soba majaoba Soba majaoba di batata haleluya sito palangita nodo di sina haleluya beta hitala masih ketijaran haleluya nasokal jalanan badia do jagoba Diwain ng may tusal-salian
Horos mahami nama jalo di tempat tuh betong di hampa. Wadi mahata wasi nami ujung dapat di hampar musik nami. Tidak memandu tio tu pecapalan, bamba si tio padu membantu hasahatan. Horos tulang. Tamahita marduk mola tituru poni namata nomor 2 di Batang. Alani hulung merubana. Marhai pasuk kita. Ima di persari matuoni amang guru nami di tikyo nate. Alani tahamole tehuni saluhutna. Jadi di kamu saluhutna terlungu biung parani amang guru nami nate rikuni natutuon. Kami marduk perjulung. Asa sadahamu di parborfa ni natutuon nate. Sadahamu sumur dayun ay unang 2 sumur dayun. Mula kami tulang muna madok terlumubi di Zulma na masa sonari hinauli ni Zulma ni namangulu itikyon rupa do di parohot Zulma alay boleh di parohot na itu ibu dia na do idaw nabi terlumubi kami tulang muna asa dung borhat nyo namang buru nami yon tokin nai mungkin tuari nalaro tulari nalaro ikut berita nauli do bigan nami siap kamu alani benaruk kami sadarohamu nalapa porkatun natutu muna unang dibek kamu kolsoni naburu namin sunate ikon hamudo nabatigarhon natutua 5 orang temu nabulu asaboy ya dobiak kaulah muna asa sikat jengumur di mana di masa tuat di mana alani marpangidok kami sisa datangnya kisada si taunok kamu nalau pabarkatun natutun pos doroh nami diho ho mababa langsung ni do buru nami nagabina na tapi manggolo na buron ala ni marpangidok kami bomos sama martangyang mangido pangurubio tutuhatta asa boy terpatupa kamu sinakapan niro kamu na terlumubi ma dinalaw patol kasun akasakap niroha terlumi kadiang gimate ba anrate so ngadok kan itu lunay tangusak mo na nawal kadida terlumi hamu pa anra do buru nami te bebad di hamu na do alani marpangidok kanami asa jupang masong di hamu atay na matua asa di hamu na marhamaranggi dos rohamu ate iya matutu asa aduhonon nami aku berek kami senati baga akau lota tanga dong na marungutu-gutu bereng sudah marlas di hona tapi marsi taunok kita alani hata nang dipasaknya ke hula-hula saluh na tuhamu piopamu tinggal baik kamu usur-usur kamu di bagas rohamu na asai nagabi manukul-nukul hamu di pertanding ni orang tuon pos dorohanami di hamu ahita ala Kristen sisa datangiyang hugoy martanyang nang suguni nagburo ti nagburo hugoy martanyang da orsoliro kami pasakat tudo tutukata ora tuhata do nagoy mga buli ang buhami ulay tadi ko kami noko iluton tinggal na mahamu jadi ko marhabur sa kutu ako nagburo da pasa sudi orsoliro kami jadi ma sinukonon nami nang sikop di jala kamu akka muda akka pas-pas siya nakarja di hula-hula ka na makulong ni roha dohonon nami ma asa jiwa di 10 biti menna jiwa di 10 kata nauli kata pasu nang dipasatnya kadogan hula-hula do akan markolong nira apa hangumat tong martong di jauh asa tutun na duhur gitu nalote kata nauli do kata pasu say unang mamuba say unang mamose asa sasa di solu masa tubutian nung ngabesa taulahon adat persarimaton ni amang guru nami sahat matok kita tubang gabiat zala tu parhorasan so mani mahat abang pusyak kami tulang mulai sidok buti kami kupasatay lima tutup perjolo rokok kami kata melihatnya siang kami boru tu hamuna marga nami kepung nami marga mana menalu do tu tulang nami putar-putar melihat gue orang mau pasatay itu kamu kepung tulang akka atau pasu-pasu
Nai pasana mutu hami ak kapura nai palanam mutu hami siang giat ma utarulau kami jela ya jara-jara itu kami ukai pikiran nami sabulau kami ak kapura nami leung mutu hami jala sadama katai nami koparan ni natutuan ngolo songani piata moliatisan kami buru saya telah mah dapat dongani kita terima naraja di hula-hula nami tulang nami nalu suang-songoni hula-hula nami utar-utar sarumui masong-songoni di hamur raja di donga sauta nami di papahena monaya mang tarlu di raja tong sauta nami di mani mamitori di mani mamitori di saluhut dia raja nulot ta sedarion molo dong nangalani hamu mang daktar losok kami selani upasatai mau meleton nami tomu sehingga jamur murmuna di perbisuk itu hatta mahamun saluna asawu itu tong ma niro-niroi dihitakkan nama ronga sahuta tarlumu bima di hamur raja ni hula-hula nami song-songoni raja ni hula nami putar inong pinasamu na raja nami imangapun na mga puhok kamu tuhami sonar mga pumahami dinong pinasamu na salu na kapasu-pasu tu salu bugeleng nami tuayanak pun dia bang nami nong sari metuon sape metutu dia para nasida ape mai di semajung nasida tua mai na bonon nasida tua gas nita sida dohon nami son hatas tua harbangan medan tujabu bala harbangan medan tuhuta bala tu tangga tujabu hata pasu-pasu hata pagabian ne panasaknya kerja dulu nami apon nami mai martongan ijabu tur main na durtu tiolote saya unang mambubah hata ne pasu-pasu na pasak munai saya unang mambubah saya unang mamose saha sulu mas satu bortean nunga sayu lotto di bagas sadarion ni maparsari metuon ni aman namion saya sak meta saluhut na tu pagabian saha manantu parorasa oras mama obat saya ada dua di buku logo nasa jolma ikom mate ikom mago sibuki nasa mate asa tungdinggan musik duga dipakai jala ikut do malaki sangapun naik acara ta dongi ninna Jesus mamado iban ahudo hahihiu dohot hanguluan na mangulu do na porseha di ahu nang pemate ibana jalaganok na mangulu jala na porsea di ahu na sotu pamate ibana saleleng lelengna langit do inganan ni dibata sian mula-mula sahadi jala di banua tunga odo manggonggomi tanganna saleleng ni lelengna ngontahe dengan basa dohot asini roha mangiut-iut au saleleng au mangulu jaladung mulak au masu hakku mabagas di jahuba saleleng lelengna ai di ondini do au di bagasan undung-undungna di are sinamago ditabunion do au di partabunion ni undung-undungna tudolo partano batuan do au di panako tapi di majolo panjahawon ni hatani Tuhan dihita sian hatani debatali hita ima sian Yohanes bidu seplopat ayat sada satu itu songonom madilo di sini unang mabosaro hamuna porsea mahamudi debata jala porsea mahamudi au
torok do inganan di bagas nidamang aut soi dohonok kumatuhamu nalau doau mengarari inganan di hamu jaralau piau mengarari inganan di hamu sai mulak doau mengalap hamu asarap hamu dohotau jala di boto hamu do dalet tu inganan si topototoki dunginin na si Thomas Mamat do ibana dang huboto hami manang tu dia holau Tuhan jala sia dia ma boton nami dalani gabe di do Yesus ma tu ibana ahu do dalani do hot hasitongan do hot haluao dang adong nasahat tua mai ia so marhite sianau anggo ditadahamu au tadamuna do nang damangi olak niomma ditadahamu ibana jala di idahamu ibana ido saat menahami amana disuruh goi Tuhan Jehovah di batatai hijau doau nalama au tu amana disuruh goi surgoi 2 hari hijau doau nalama au tu amana di surgoi amin jadi mulai hati madi Tuhan tak mulai hati madi kita boy neng sipul acara tak jadi tong dodohono tu Tuhan nama ngaleon ari nadinggan jala ari natiwud di kita di bagasan tikio terupuk ni janita na neng sipasahaton nani Tuhamu keluarga na marhabut ni roha sian Sada Tesalonika 4 ayat 13 sampai ayatnya yang ke-15 demikian firman Tuhan. Kedatangan Tuhan selanjutnya kami tidak mau saudara-saudara bahwa kamu tidak mengetahui tentang mereka yang meninggal supaya kamu jangan berduka cita seperti orang-orang lain yang tidak mempunyai pengharapan. Karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Allah bersama-sama dengan Dia. Ini kami katakan kepadamu dengan firman Tuhan, kita yang hidup, yang masih tinggal sampai kedatangan Tuhan, sekali-kali tidak akan mendahului mereka yang telah meninggal semonima saat ini. Itiki hagugotan han pardogoi mahani ale Tuhan maka posiho asa tarbayan hani toktong nian di bagasan damen jala huhilalahani balgani holong pasu-pasu sampai di bagasan arsa ni roha kami somon ditikyon oloi mahani alani anakmu Tuhan Yesus Kristus martania kami Tuhan atong tajalom pasu-pasu siap Tuhan. Kami ni debatan na sumurung siyan sa luhut para binotoan ima na toktong mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan asi dohot holong ni debata ng anak na Tuhan Yesus Kristus. Amen. Nomor buku logo 205.
tahan. Tahan. Tarik Sony, tarik. Tarik. Tahan. Pelan. Oke. Awas. Nga mardami rohay. Di bumi, oh Jesus ki tulah merohai. Mapurus sol soki lam tutiurna rohaki. Maporus sol soki lam tutiurna rohaki. Lam gandalas ng bugoki dungho butada Jesus ki. Amen. Lam gandalas nirogoki dungho butada Jesus ki. Amen. Ianggo pangurupion dihita di bagasan guar ni Jehovah, sito palangit doho tano odo. Songon asi ni ama-ama tuwaka anakna, asi ni roha ni Jehovah diaka na makabiari ibana. Ay songot to din niaka naong moding nunga mulak tu di bata, na mga leho ni ala ni itapasaha mabake na tutano. Tano tutano, orbuk tu orbuk, tuhut may mahon haheon dinasa manusia, diari parpudi marhite-hite Yesus Kristus naro mardongan hamuliaon, lau makuhum portilio, dungi lehonon ni laut do tanoima akan mate na di bagasan na, jala daging ni hala na modom di bagasan Jesus, ima daging na marhabusuhon ni, gabe paubaon na may muse, dos dohot daging ni Jesus na marmuliyay, hombar tu hagugon ni tuhata na tarbayeng patudukon nasa naadong tu ibana sandiri. Nuaing di pasa matiki tu hita keluarga nanaing mabahen pasirahan. Tunikon hakosamu Jehovah dibata. Isima dapotanmu sinakap ni roham. Isima dapotanmu sinakap ni roham. Ay dangadong gunana ng pehulsuan ko tangiang dodalan na asa taruli ko. Amen. Suara siad banua gijang namadok suat tumma mertua maat kana mati di bagasa Tuhan ni olat nion tutu di doktor di masohot manasida siap parukilon ni nasida ay namanghiut ma tu nasida niula ni nasidai ale Tuhan asi maroham dihami
Ale Tuhan Yesus Kristus asi maroham dihani. Ale Tuhan asi maroham dihani. Martangyak kita. Huto duni halak naong moding mardongan hapor seawod diho. Rabdot hodoi dung malua sian si parsaunan ni daging marnas ni roha jala maria-ria. Madok mauliate hami tuho. Ala ni tiruan na dinggan nasian sa luhut na posom. Naong paujukon ulaun nasida di bagasan hapor seawon. Dapotan parujungan nasun dinggan dohot las ni roha naso tarhatawon di bagasan hamuliaon mo. Nasaleleng nileleng na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Atong rabadok may tadi tangiang atau patay marhite-hite tangiang ale amanami. Ale amanami na di banabijang sa nabadya magwaro sa makaradyon sa sarong mananamang tigul sa banabijang. Lebat kami sa dalam manusia hari sa manusia nami sa panesa nami hidup itu berdosa kami. Undang kami tubuh pengunjunan lalu kami siap mengaku. Ayo bodoh penara jauh dor tagugun rodi rasangapos sa liling-liling. Amen. Atong tajalo mapasu-pasu nasihat Tuhata. Sini rohan di bata ama dot holong ni anak na Yesus Kristus. Dohot parsaurat to di perbadia manatoktong mga ramoti hitang sa luhut na. Yan kikyon marsugot sa hatrodi sa leleng nileleng na. Amen. Horas pengaran mula-mula di Uria di PDI di sei Rampau. Mulai tema dia mu di na oras ma. Oras. Demi do. Demi do. Dang na solor.